Ramazan'da en sevdiğin tatlıyı yapmışsındır ama maalesef ki zaman geçmiyordur. Tüm gün tatlı krizine girip ne yapsam diye düşündüğümde aklıma gelen harika bir lezzet olan tiramisu'yu kendi usulümce yapıyorum. Orijinal tarifte yumurta pişmeden ve içine labne eklenerek yapılsa da benim size açıklamada vereceğim tarifi şipşak tiramisu diyebilirsiniz. Detay olarak şunu söylemek gerekirse buzdolabına bir gün beklediği çok daha lezzetli olduğu bütün kaynaklarca söyleniyor. Şimdiden hepinize afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar diliyorum.